innkuan thu cih thulu nuai-ah nu le pa hong itna cih thu Reverend Father Paulinus Muan Lian in a gelh hong hawmsawn nuam ing. Nu le pate in amau uh i mailam sangin tate tanute mailam ding khualin lungkhampih den uh hi. Nu le pa in neihsa lamsa a kicingin a neih loh uh hang tate tanute kicing takin a om theih zawh nadingin bawlsak den hi. Tate tanute i gentheih lungkhamna buaina khempeuh amau thuak dingin sang den uh hi. Leitung mi khempeuh in hong mudah zongin nu le pa in hong mudah ngei lo, hong it tawntung hi. Nu le pa in pilna siamna a nei lo, a theih loh uh hang a tate le a tanute uh pilna le siamna a thei a neite a suaksak nuam uh hi. Amaute in an ne lo, a dawn lo hangin tate le tanuten an ne a dawnna hangin a lungdam, a lungnuamte ahi uh hi. Hih thu a za a ngai mimal kim ciat tungah a sangsiam ding le a nuntakpih dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.